Илсе Кайса Ирекле фикер клубының 52-нче ултырышы. Һаумыһығыҙ, барығыҙ ғала. Һаумыһығыҙ егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек, эштәрегеҙ нисек бара? Хәйерле көн, Башҡорт иле урыҫ донъяһы тарайһын. 52-нсе ултырыш, тимәк, бер йыл. Аллаға шөкөр. Сәлем, 50 йылда нисә аҙна була әле беҙҙең? 52 ме, 54 ме? 52. Яңылышмаһам 52 аҙна. 52 ме? 52. Шөкөр. Тап бер йыл, бер туҡтамай ошо тапшырыуҙы алып барабыҙ. Дауамы булһын, Алла бирһә, бер ҡасан да бөтмәһен. Шундай теләктәр менән башлап ебәрәйек. Ысынлап та, мин ҡабатлап әйтәм инде. Бынан һуң да матур, ҡыҙыҡлы тапшырыуҙар барлыҡҡа килһен һәм дауамлы булһын һәр бер эштәребеҙ. Беҙҙе бик ҡаты маҡтап Республика йорто каналы Телеграмда яҙған егеттәр, уҡығанығыҙҙыр моғайын да. Тыңлаусыларыбыҙ, тамашасыларыбыҙ, беҙҙе ҡараусылар. Шулай уҡ таныш микән? Шулай да бына аҙһыҙыҡлап үтәһем киләм. Был донъялағы башҡорт телендә сыҡҡан берҙән-бер бойондороҡһоҙ сәйәси тапшырыу һәм уның 50 сығарылышҡа етеүе үҙе үк ҙур ҡаҙаныш тигән. Ысынлап та, беҙ уҙған тапшырыуҙарҙың береһендә һөйләштек инде, ни тиклем көс менән ҡайһы ваҡытта әҙерләйбеҙ әлеге тапшырыуҙы. Шуңа рәхмәт билдәләүҙәре өсөн һәм тағын әйтәһем килә. Ҡайһы берәүҙәргә башҡортса 50 тапшырыу ябай ғына һөйләшеүҙәр кеүек тойолорға мөмкин. Әммә был улай түгеллеген аңлатҡан бер тарих бар. Тағы 10 йыл самаһы элек YouTube ҡаҙаҡ телмәрен ғәмәлдә танымай ине. Автоматик субтитрҙар эшләмәне. Ҡаҙаҡса видеоларҙы эҙләү, сүп-сар һөҙөмтәләр сығарҙы. Алгоритмдар телде аңламағанлыҡтан уны алға этәрмәне. Машина өсөн ҡаҙаҡ теле әйтерһең дә бөтөнләй юҡ ине. Был хәл корпорацияның изге ихтыяры менән түгел, ә ҡаҙаҡтарҙың үҙҙәре платформаны контент менән тултырғанға үҙгәрҙе. Блогтар, лекциялар, музыка, подкасттар, яңылыҡтар, видеоларҙың критик массаһы алгоритмдарҙы телде өйрәнергә мәжбүр итте. Бөгөн ҡаҙаҡса YouTube тулы ҡанлы эшләй. Ул индексҡа инә, ранжирлана һәм үҙ мөхитендә йәшәй. Бына беҙгә лә башҡорт телен ошолай уҡ популярлаштырырға тырышырға кәрәктер моғайын. Бик ҙур рәхмәт республика йортон алып барыусы ҡыҙ һәм егеттәрҙең һәр береһенә. Әлбиттә, бергә булайыҡ һәм бер эштә алға барайыҡ. Беҙҙең эшебеҙ шул бер үк эш. Әйткәндәй, бына яңыраҡ ҡына YouTube'та минең һөйләгәнде бер егет тикшергән дә, әйтей, үзбәк теле тип күрһәтә. Ти инде. Теге яһалма аҡыл әле ухаттын танымай башҡорт телен. Ләкин беҙ бына шулай яйлап ҡына алға барабыҙ бит инде. Ысынлап та 10 йыл булмаһа ла, бәлки берәй 3-5 йыл эсендә тулыһынса башҡорт телен таный башлар, тәржемә итер матур итеп. Ә бына Google-ға кергән тәржемә өсөн мин шатмын. Ул булмай торғайны. Сөнки беҙ теге китап эше менән булғас, беләбеҙ бит инде. Google-да юҡ ине, килеп сыҡты хәҙер. Иң тәүҙә ул яманный ҡурҡыныс тәржемә итә торғайны. Бына хәҙер бик яҡшы теге русса нәйҙе тексты ҡуйһаң, бик һәйбәт тәржемә итә. Бер 2-3 һүҙен генә төҙәтергәрәк. Шуға бына шулай беҙҙең гүзәл, матур телде, туған телде һанлаштырыу өсөн бик ҙур эш. Яһалма аҡыл тәржемәләре тураһында шуны әйтәһем килә. Әгәр ҙә һеҙ берәр нәмәне тәржемә иттерәһегеҙ икән, ул дөрөҫ яуап бирмәй икән, уны төҙәтергә кәрәк. Уны шулай өйрәтергә, тәрбиәләргә кәрәк яһалма аҡылды. Шул осраҡта беҙҙең телебеҙ моғайын да әлеге яһалма аҡыл системаһында шулай уҡ яҡшыра ғына барыр. Үҙебеҙҙән тора һәммә эш. Беҙҙән һәм программисттарҙан мин дә ул теге иғтибар иткәнем бар. Мәҫәлән, Google карталарға керһәң, бына был Канаданан әйтәм инде. Башҡорт теге исемдәрен ҡырғыҙҙар тәржемә иткәндәр, шуға ҡырғыҙса яҙылған инде. Ярты башҡортса яҙып маташҡандар, ләкин килеп сыҡмаған. Ну, унда бына кемгә шул эште йөкмәткәндәр, шул егеттең, ҡыҙҙың ҡырғыҙ булыуы бына күҙгә сағылып ҡына тора. Шуға элек теге тел менән бәйле шулай итте. Хәҙер теге Google-да беҙҙең башҡорт программисттар булғас, шулар уның өҫтөндә эшләп тәржемә иттеләр бит инде. Бөтә халыҡтарҙа менән дә ғөмүмән Google эшләргә тырыша, ләкин Google Maps-та әле үҙгәртелмәгән. Шуны, бына шул мәсьәләне дә төҙәтергә кәрәк.
кызык гана тиги кыргыз жазылган биздин башкорт исимдер эмес. O'zlerincha tirishqanlar, lekin tigi adagana xatlım tigi barib yetkere almaganlar. Шулай, мин Сан-Францискода яшәгән бер нисә татар башкорт егетләрен беләм. Улар Google'га эшләйләр. Бер дә кызыксынып караганым юк. Күрешкәндә һорашырга кирәк әле, нисегрәк эшләнелә ул милли телләрдәге эштәр. Был теманы туктатып, икенче темага күчсәк, алдагы темабыз ул теге менә 52 атна буена тапшыру алып барабыз дибез бит инде. 52 атнаның бәлки 40-ында әйткәнбездер. Бензиндар бөтәсәк, һугыш үзебезгә киләсәк, атта йөрергә, ат иярләргә, ат йөгергә өйрәнегез, тугарырга өйрәнегез. Теге күпләп ошо хакта һөйләшкән идек һәм бына безнең һөйләгән һүзләр тормышка аша башланы. Беренче видео язмалар күренде Кырымдан, оккупацияланган Кырымдан. Унда инде атта менеп елеп йөриләр дигән дә була. Бензин мәсьәләһе бөтенләй төшеп калды. Теге бензин юк, талонга ла юк. Дөрес. Мына риза безнең күп тапкыр һөйләгән төрле теге мәсьәләләр яйлап кына сәскә ата башлан дип әйткә килмәй. Ул сәскә матур нәмә бит инде, бу куркыныч Имештәрен нәмә. бирә тиергә кирәктер. Шулай. Мына ат, ысынлапта ат, шәхси йорттар һәм башка без күп һөйләнек инде буның турында. Бензин әлбиттә бөтәсәк. Монда бернинди дә сер юк. Мына әлеге вакытта барган хәлләрне тәхлил итһәк, анализ итһәк, башка бернинди дә ыгымта күренмәй, кардәшләр. Бензинның теге бөткән урындан караһак, ул Кырым гына түгел бит инде. Петербургка ла килеп җиткән, Мәскәүнең ниндидер теге районнарына ул әле язалар ул. 3 сумга күтәрелде дип бензин. Кайдалар бик кыйбатка саталар. Кемдер уны бензин сату гына түгел, бензинды кайдан алырга була, шуның өчен акча сорап игълан куялар. Мына 200 сум күсерһәгез, әйтәм бензинды кайда алырга булырга дип. Мына шундый әзер булыгыз инде кыскаһы. Белмәйм, монда кәңәшләр бирү кыен, ләкин ысынлап та кыен көндәр итеп килә. Алга таба еңелдән булмаса әле барыбер дә. Тиз генә еңелләшмәс. Ул атлының мен теге артында Газпром дип язылган бит әле, күрдегезме? Теге буны һалат теге бер символичный гына бит инде. Рәсәйнең иң зур, иң вакытында бай компанияһы бөтен газын Европага сата торган, 40% Кытайга китә ине, 60% шул Европага сатып ала ине. Ләкин бөтен акчаны Европадан эшләй ине. Шул мәгънәгә хугызды башлап, шу тиктем акчаның теге калды бит инде хәзер. Хәзер теге машина урынына теге атта йөриләр, бигрәк көлке хәл инде. Кырымга килгәндә мин дә шу һуңгы 2-3 көндә әзрәк караңкырагайным. Хәл эсен әйткәндә куркыныч унда яшәүчеләргә. Бензин бөтенләй юк. Мына ысынып та бөтенләй юк. Булганда нык кыйбатка саталар. Шуннан теге хатта 200-300 сумга бар бит акы 1 литры, күргәнегездер. Шуннан менә әле Айгөл әйттең бит әле теге нәмә. Ишмурат әйтте, 200 сум ебәрһәк кайда булган ебәрәм дип. Кайһылар теге үзләре сиратка торалар да сираттарын саталар шунда урында. Чөнки сираттар 3,5 километр бит инде. Бу бензин булмаса ла барыбер торалар. Хатта теге ана шул әлеге шул оккупированный Севастополь, Кырымдың губернаторы әйтәйем әле, сиратка басмагыз дип, барыбер булмаячак дип, булганда тик талон гына менән бирәбез ди. Һәм нәмә күбенчә шу пожарникларга, полицияга һәм нәмәкәй, теге скорый помощька гына бар дип әйтте инде. Шулай. Бу әле башы гына. Шуннан Краснодарда ла юк дип әйтәләр, чөнки теге Сочига килгәндә нәмәкәй, виш тултырып киттеләр ди. Хәзер ялдар да башланды бит инде, отпусклар башланды. Теге Кырымда быел турист бөтенләй булмамакчы, ни өчен дигәндә килһәң кире кайтып булмай, әле килеп җиткәндәр кайта алмай алалар. Моның менән бәйле видеолар туп-тулы. Шуннан нәмәкәй, ашанда теге бензин бар бит әле, ярты литр сатыла, бәлки генә пластиковый теге нәмәләрдә, теге хавыттарда. Хәзер 300 шуны теге ханап сыгарһаң 300 сумга туры килә, уларды без теге һәппереп бөтеп барлар инде. Шулай куркыныч хәл әйткәндә. Чөнки Рязаньды бөтенләй югалтты бит инде. Туапсе китте, калгандары Саратовты азна һәйен теге бомба астына тоталар.
бір Башқұртстанға ғана утиктен теймейдер, ишиткенегидер бір фараз үйретті, Шереев айтты. Имеш Эрдоған менен Эрдоған Зеленскийға шылтыратканда, біздің тыңда түріктердің инвестициялары бар, шуға Башқұртстанға теймеге деп айткан. Мен оға ысын айтканда бүтүнлөй ышанмайм. Чөнки біз оны тоқтата алсақ, біз генә тоқтата алабыз, теймеге деп киләсе көсөк. Шуға мына бізге мөрәҗәгать итегез, әр кирәк була. Әле миһине бүлдереп шуны әйтәһем килә. Мин бүген бер украин журналистын тыңлаган идем. Ул әйтә, бәлки шундай һорау туадыр, ни өчен без теге милли республикаларны тираж менән һөҗүм итмәйбез. Без уларның безгә мөрәҗәгать иткәнен көтәбез. Теге безнең үзебез менән һөйләшегез, Мәскәү аша һөйләшмәгез. Әгәр дә безгә мөрәҗәгать итһәгез, без һеҙгә атмаясакбыз дигән һымагыраҡ итеп әйтә инде. Үҙегеҙҙең һыуыртып алған нефтегеҙҙе үҙегеҙ һатырға һөйләшегеҙ. Мәскәү аша түгел тип ҡыҙыҡ ҡына фекер әйтеп ҡуйҙы. Һин әле шуны дауам итеп әйтәйем тием. Татардар уяқтан даже нәмәрәк, бізге ғана қарағанда отышлыраҡ, уларҙың теге дрон заводтары бар. Рәсәйҙең иң ҙур. Әгәр уға теймәйенсә Рәсәй тарҡалһа, улар иң көслө армия уларҙың ҡулында буласаҡ. Уны ыслап ташлай бит. Хәҙер бөтөн теге һуғыш тик дрондар менән генә апарыла. Ала-буғала, ысын әйткәндә, насар инде, бик насар. Украиндарға теге атып үлтергәндәр өсөн. Ләкин шул ваҡытта аңларға кәрәк, улар көнөнә 1000 дрон эшләй, ала-буғала ғына 1000 дрон. Шуның 250-300-ын атып торалар, ҡалғанын йыйып аралар теге Авропа менән теге һуғышҡа имешме әллә ысынлап та әҙерләнер өсөн. Шуға ысынлап та ҡапыл теге СССР кеүек Рәсәй тарҡалып китһә, бер көндә уянып китәһең, ил юҡ. Татарҙарҙың теге дрон заводы Рәсәйҙең иң көслө заводы буласаҡ. Шул улар менән дуҫ булыр кәрәк. Ишморат, әйтер фекерҙәрең бармы, ҡушылаһыңмы? Мин дрон тураһында, тираж тураһында көн һайын яҙам инде ул. Шуға ни бит инде теге иртәнге сәләмләүгә керткән, өйрәнегеҙ, йә дронды йөрөтөүсе, йә дронды теге эшләүсе, исмаһам, мынаны белем яғынан ниндәй дрондар була, бәләкәйҙәре, ҙурҙары, теге иң ҙурҙары, яңыраҡ ҡына әйткәндәй мына иҫкә төштө. Малай менән, улым менән мин кино ҡарап алдыҡ бит. Русса исемен әйтәм, сөнки башҡортса тәржемә ителмәгәндер ул. Всевидящее око 2015 йылда төшөрөлгән кино. Ҡәрҙәштәр, мин бөгөн мана нигә ҡуям, Телеграмға. Был бик файҙалы кино тип уйлайым. Сөнки мана әлеге ваҡытта, хәҙерге заманда модерн һуғыш нисек апарыла, мына шуның турала төшөргәндәр кино. Әлбиттә, унда теге нәфсиәт, психологик яҡтарын онотһағыҙ ҙа була, унда әлбиттә уйҙырма, шундай теге ныҡ-ныҡ изге кешеләр, инглиздәр итеп күрһәтелгән ул яғын ҡарамайбыҙ. Ә мына технология, дрондар, ниндәй дрондар һәм нисек һуғыш апарыла әлеге көндә, һәм киләһе йылдарҙа нисек буласаҡ, мына шуның турала кино. Әйткәндә 2015 йылда төшөрөлһә лә, ул әҙерәк кенә теге арттырып төшөрөлгән, ләкин мана 10 йылдан ашу үтте, 10 йыл эсендә ана шул кинола теге фантастик һымаҡ итеп күрһәтелһә лә, ул әлеге көндә ысынлап та мана шулай бара. Шуға ни, файҙалы киноларҙы ҡарар кәрәк ул. Сөнки киноларҙа бер аҙым алға күрһәтелә бит инде, бына нимә буласағы. Ашный. Әлбиттә, теге файҙаһыҙ кинолар күберәк ул был донъяла. Айырым мына кәрәклеләрен мин хатта яҙып барам, айырым исемлеккә. Шулай әҙерәк кенә реклама булды, ләкин был белем өсөн һәм хәҙерге замандағы теге мәғлүмәт өсөн кәрәк. Файҙалы, эйе. Мин нәмә әйтәһем килә, менә беҙҙең әле һөйләшкән фекергә тағын бер фекер өҫтәйһем килә. Теге бөгөнгө көндә күптәр бит инде СССР-ҙы һағына, ул теге ниндәйҙер такую страну тип әйтәләр бит инде. Менә күптә үтмәне, 40 йыл бармы, юҡмы, беҙ яңынан шул ваҡытҡа әйләнеп ҡайттыҡ.
талонга бензиндар, хәзер тиздән продуктларга да шулай булды ниһә, без һич шикһез СССРның азагына килеп җитәбез. Мин тагын бер нәмәне исемә төшерәһем килә, ана шул СССРның теге бөтен кеше 20 тиенлек мороженый, туңдырманы, анда колбасаны, Унөч. нәмәләрне, унысмы, искә төшерә бит. Бер тиенлек шырпыларда гына хәтерләйм, сдачага теге шырпа бирә торганнарын бит инде. Ам, Нәмә әйтәһем килә, бит әле онытмаган кешеләр бар. Халык дошмандарын, халык дошманы дип игълан иткәндән һуң, күргәнегез булгандыр, теге коллектив фотолар булган, һәм шунда халык дошманының битен буяп куйган булгандар. Теге ул монда булмаган дигән һымак. Бик күп фотоларда шулай күрергә була. Әйтәйек, университет укытучылары я студентлары арасында төшкән фотолардан да бернисә бит буялган шулай. Без шуңа да китеп барабыз дип уйлайм мин. Менә классташтар менән аралаша алмайм, Алар үзләре өчен куркалар, мин улар өчен куркамын. Ни менән аерылаһың менә ошо битте буяп куюдан? Мине дошман дип игълан иттеләр. Алар инде минең фотографиялардагы биттен бәлки буямайдардыр, әмма аралашудан туктанык. Ошо хәләткә барып җитүдәрен аңлайдар микән улар, юк микән теге репрессия вакытларында шулай ук булган бит инде. Шул нәмә тураһында бүген уйланып йөреп, помидорларымның япрактарын тураным. Ну, уф Аллам. Теге төректәр әйтәләр, тарих тәкәррүрдән ибарәт. Гарәпсә һүҙҙәр инде бит, тарих тәкәррүрдән ибарәт. Тарих Ҡабатланыуҙан. ҡабатланып тик бара. 100 йыл һайын, я булма 50 йыл һайын бер үк нәмә әйләнә, әҙерәк кенә теге технологик килеш тәмә үҫеш бар. Уның тышында бөтә нәмә лә бер. Шуға аптырға ул хәлгә ярамай. Ана хатта 1984 дигән китап бар бит әле. Ул бит 1900 нишәлә 26-ларда яҙылған. Ул алдан программаланган нәмәләрҙе менә ысынлап та. Юк, ул һуңыраҡ яҙылған. Хатта 30-40-тар булһа ла, ләкин бүгенге көндө Гитлер Германияһына ҡарап яҙған бит уны. 30-нчы йылдан башланган, тимәк. 33 менән 41 40-нчы араһында. йылдарда яҙылған булырға тейеш. Шуға аптырырлык хәл түгел. Икенсенән, менә әле генә классташ торганда һорап үттең. Минең теге нәмә ситуациялар шулайыраҡ. Әйттем бит, минең 3 классым булды. Береһе Хәлилдә, береһе Асҡарҙа, береһе Өфөлә. Иң башта мине Хәлилдәге теге чаттан алып ташланылар. Онда яртыһы минең яҡлы, ләкин улар теге шым ғына тик ултыралар. Был враг народа теге нәмә терәк булып бер нәмә яҙһаҡ, бер нәмә әйтһәк, беҙҙеләп китерҙәр тип. Араларында бәлки шымсы бардыр тип. Мин үҙем дә һиҙмәй ҙә ҡалдым. Ҡараһам, мин анда юҡ теге. Ҡараһам, тегеләрҙең чатында бөтөнләй берендә дә яңылыҡ та юҡ. Бunda күренмәйем дә. Былай теге шәхси яҙғайным бер-икеһен, Руслан теге һинең теге ҡурҡып ти ул теге Рәсәйгә ҡаршы йөрөгәнен тип һине алып ташланылар ти. Шунан унан һуң Өфөлөкләр алып ташланылар. Өфөндөкләр менән төрөк лицей менән унда пыр туҙҙырып беҙ әрләшеп алдыҡ та, сөнки ҡайһы бер егеттәр беҙҙең нәмә төҙөүселәр инде, фирма мөдирҙәре, улар нәмәлә эшләйҙәр. Дания, Луганск яҡтарында өйҙәр төҙөйҙәр. Шулар ҡуҙғырталар инде шул чатты. Миңә нимәгә генә яҙманылар теге. Ҡурҡыныс нәмәләрне. Шунан теге чаттың нәмәләре бар бит инде. Администраторҙары ҡурҡып мине алып ташланылар да, үҙҙәре миңә шәхси яҙҙылар. Руслан, ғәфү ит, мына ситуация шундайыраҡ, был ысын әйткәндә беҙ һинең яҡлы, ләкин нәмәкәй, үҙең беләһең бит донъя хәлде. Әле Асҡарҙаҡында ғына ҡалдым. Асҡарҙаҡылар теге нимә эшләһендәр, улар теге бер-береһен тыуған көндәрен генә ҡотлайҙар. Я булмаһа теге осрашҡанда ғына. Шуға күрә унда мин бер нәмә лә яҙмайым да, улар белһә лә, ысын әйткәндә нәмәкәй, әҙерәк ҡыйыуыраҡ администраторы, шуға унда мин һаман ултырам. Шуға һин дөрөҫ әйтәһең, беҙҙән ҡурҡынҡырайҙар, бермә арашырға ҡурҡынҡырайҙар. Ни өсөн тигәндә, анда бит туғандарға ла эләгеү бар. Нәмә төрлө хәл булыуы бар. Шуға беҙ был тарихта был бөтөн нәмәләрҙе үттек, шуға әле лә әлбиттә булыуы бар. Ләкин нисек бөтәсәген беҙ бөтәбеҙ дә беләбеҙ. Нисек кенә улар теге үҙҙәренең власын һуҙып теге ошо донъяла ҡалдырырға тырышмаған, ләкин ниһайәт уларҙың көстәре бөтәсәк. Һәм ул нәмә
моментқа ысынып та нык етіп келеді. Мына һин әле генә СССР-ның теге таралуы турында төрле сәбәпләрде әйттең бит әле. Августта теге дефолтта булуы бар, ысынлап та шулай. Чөнки мәсәлән шул фундың курсына караганда долларга теге бәйләп куйгандар, уны ыскындырмаенса, ничә 70-20 манда тик тура елдар буе алай булырга тиеш түгел бит инде. Инфляция бик шәп, межбанковский ставка, мин аны турында күп әйткәнем бар, 22. Шул ук вакытта бөтен хакы нык күтәрелә, доллар бер урында тик тора. Халыкка шу тиктем мына уның аркаһында яшәү кыен. Тимәк, бұл нимәне аңлата? Рәсәйнең эчендә бер нәмә лә эшләнмәй. Мына ысынлап та бер эшләнмәй. Долларды осы тоталар тик Кытайдан шу һугыш өчен төрле иһазларда алыр өчен генә. Башка уны аңлатып булмый. Менә халык интегә. 140 миллион кешене интектерәләр, Кытайды байыталар инде. Ләкин бу озак бул һузыла алмай. Менә индикатор беләгезме ниндәйрәк индикатор? Авитога керһәгез, менә мин үзем күрмәнем, менә белгән кешеләр әйтәләр ди. Бизнестар туп-тулы һатыла ди, арендага туп-тулы офис һәм эш җирләре бирелә ди, һәм иһаздар һатыла ди. Менә бизнес өчен иһаздар була бит, оборудование. Бөтә кеше һатып маташалар ди. Әзмәт булса акчаны сыгарайык ди. Бу нимәне аңлата? Димәк, бизнес дигән нәмә калмаган, бөткән. Бигрәк тә бәләкәй, урта теге бизнестар бөткән. Зурдары ла банкрот бит. Шул вакыт, мәсәлән, Газпромга теге Башнефтька караганда, уларның теге нәмәләре, бурыстары миллиардлап исәпләнә. Ләкин уларны теге батырып булмай, чөнки улар теге дәүләт өчен файдаһы имеш күп бит инде. Менә бәләкәсрәк бизнесмендар капыл бөттеләр ойды. Шуңа Авито шундай нәмәләр белән туп-тулы ди. Шулай мин бер теманы икенчесенә теге күсеп бара, тиз генә аңлатырга тырыштым инде хәлдәрне. Бәлки белмәйһегездер, шундай яшәп. Сәбәп һөҙөмтә араһын аңламаған ил. Мына әйтелгән бит инде, бер үк нәмәне эшләһәң, бер үк һөҙөмтә сығасаҡ. Моны теге психология, нәфсиәттә шундай. Әгәр һин үҙеңде үҙгәртергә теләй икән, бер үк нәмәләр эшләмә. Тотошлай һин тормошыңды үҙгәртергә тейешһең. Әгәр яңы һөҙөмтәгә киләм тиһәң, һин үҙгәртергә тейешһең эштәреңде. Был ахмаҡтар бит. Мына СССР фәлән төкән, унда һәйбәт колбаса, һәйбәт туңдырма, иленә кире ҡайтып, ул СССР нимә менән бөткән, улар иҫләмәйме? Мына һин шул ук нәмәләрҙе эшләй икән, тимәк, һинең илеңдә шулай ук бөтәсәк. Шуға үҙҙәре теләп, теге ярлап, шатланып шул юлға төшкәндәр икән, ҡаҙалып ҡына ҡатһындар шул илдәре менән. Мына шайтып мин әйтәм, 500 йыл башты ҡаңғыртҡан ил, әйҙә ҡаҙалып ҡына ҡатһын. Кем ул ил менән булырға теләй бит? Әйҙә бергә китеп ултырһындар. Халыҡ дошмандары, мына Айгөл әйткән, халыҡ дошмандары, бер халыҡ дошманы ла ҡалманы бит. Уға аҙаҡ теге батыр исеме бирмәһендәр. Кемде мына халыҡ дошман тип иғлан иткәндәр элек, улар бөтәһе лә аҙаҡ шул геройҙарға, батырҙарға әйләнделәр бит. Шуға нимә? Бөгөн кем бит? Мана ошо дәүләттең эсендә бер ниндәй теге бәләһеҙ, бер ниндәй проблемаһыҙ, бөтәһе менән дә дуҫ булып йәшәй икән. Мана шулар киреһенсә уйланһын үҙҙәре. Инглиздәрҙең бер теге яман көлкө ни бар. Бер мәҡәлә инде, мин иҫләгән һайын көлөп алам. Хәҙер нимә тиҙәр? He has no enemies, but all of his friends hate him. Уның дошмандары юҡ, уны бөтә дуҫтары ла күрә алмай. Мана шундай кеше булырға ярамай. Әгәр һин теге ошо Путиндың илендә йәшәйһең икән, һинең балар менән яҡшы, тегеләр менән дә яҡшы, һин теге дәүләт өсөн дә яҡшы. Тимәк, һин үҙең турала уйланырға тейешһең. Шул Советтар Союзында теге бөтәһе менән дә дуҫ, яҡшы кешеләр, теге грамоталар, парткомдар, ләгемдәр булып йөрөгән кешеләр аҙаҡ ҡайҙа булып бөттө ул? Мына шулай. Кем көрәшкән шул сафыҡ алйот илгә ҡаршы? Мына шундайҙар ғына иҫтә ҡалған халыҡтың. Мына шулай. Мин дә әҙерәк арттырып ебәрҙем шикелле мәсьәләне. Күбек. Бер нәмә лә артыҡ түгелме ҡалһа, теге күрә алмайһың икән, сиктәре юҡ, күрә алмауҙың, яратаһың икән,
сиктәре юк яратуның дигән һымак. Тагын бер темага тукталаһым килә, менә шул күрә алмаулык тураһында. Яңырак кына Хәбиров Өфөгә өр-яңы урыннан алынган мэр урынына исполняющий обязанности вакытлыса Биләүсе. урын алып торысы инде. Биләүсе. Рөстәм Шәрипов та билгеләне. Менә ошо адым Башкортостанда яшәгән, Өфөлә яшәгән урыс нацистларын, шовинистларын теге шул хәтлем кабартты. Теге мин уларның безне яратмагандарын да беләм, ул миңа сер түгел. Улар бер халыкты ла яратмайдар, үзләрен генә яраталар. Әмма Өфө, үзебезнең Башкортстан yerендәге калага билдәләнгән кешене шул хәтлем күрә алмау, яратмау, нәфрәт итү, насар һүзләр әйтү, был тулы бер милләткә, тулы бер милләт шуны эшләй бит. Искиткес күренеш булды. Һез дә буга игътибар иткәнһездер мөгаен да. Әүҙә мин әйтеп киттем дә. Теге бының турала бер-ике уй бар ине әйтә торган. Мына хатта мин китапта алмаштырдым, күрәгеҙме артта. Теге йәшел китапты быға алмаштырдым инде. Ошо Империя Кремля, Авторханов. Шунда бер матур гына уй бар. Нәйтей, әгәр мына коммунисттар вакытында кешеләрҙе теге урыҫтарҙы сәйәси уйҙары өсөн эҙәрлекләһәләр, ти, мына милли әүҙем активисттарҙы сәйәси яҡтан һәм милли яҡтан эҙәрлекләнеләр тип яҙа. Ике яҡтан туҡманылар, ти инде. Мына урыҫтарҙы унда йә урыҫлашҡан төрлө йәһүд һымағыраҡтарҙы тик сәйәси сәбәптән эҙәрлекләгәндәр. Беҙҙең, ти, мына беҙ милли хәрәкәт ағзалары ошо яҡтан да аҙаланыҡ тип яҙған. Бик дөрөҫ яҙған бит. Мына башҡорттарҙы, мәҫәлән, ниңә күрә алмағандар? Сәйәси яҡтан ғына түгел, нәҡ мына башҡорт иле, башҡорт теле тураһында көрәшкәс булған ике сәбәп. Мына ошо егет тураһында теләнде әшәкенемә яҙа башлағастар, минең тағы бер уй килде, ҡәрҙәштәр. Ни икән, мына урыҫ нацистары, рашистар, улар өс сәбәп менән беҙҙе яратмай. Беренсеһе ул сәйәси яҡтан, икенсеһе ул милли яҡтан, мына беҙҙе, башҡорттарҙы, һәм өсөнсөһө улар тағы ла расист икән. Мына быны яңыраҡ ҡына ошо рәхмәт уларға, теге ахмаҡ булғандар өсөн йәшермәйҙәр бит. Бөтөн уйлағандарын яҙалар бит. Мына ошо егеттән теге көлөп, уның йөҙөнә ҡараһаҡ, теге ысынлап та шундай саф башҡорт егете бит. Көлөп, мына ошо кеше Өфөгә киләсәк, улар үҙҙәре мына тағы ла расист. Аңланығыҙмы? Улар күрә алмай беҙҙең халыҡты ошо үҙенсәлекле йөҙҙәре өсөн. Мына ни тиклем уларҙың теге нисек әйтәйем, һүҙҙәр ҙә юҡ, ҡыҫҡаһы. Шуғатым әшәке фашистар, улар рашистар бит. Мына көлөп, мыҫҡыл итеп, күҙҙәре ҡыҫыҡ, унда ҡара егет тип, мына шулай көнө-төнө яҙғандар бит. Мына шулай. Әйтерһең, ул кеше әгәр аҡ йөҙлө түгел икән, зәңгәр күҙле, тимәк, уның башы ла эшләмәй. Мына шуңағыраҡ. Шуға белегеҙ, мына беҙ үҙебеҙҙең халыҡҡа мөрәжәғәт итеп әйтәбеҙ. Улар һеҙҙе күрә алмай, хатта һеҙҙең күҙҙәрегеҙ өсөн. Йөрөмәгеҙ шунда урыҫтар менән ҡосаҡлашып, әкиәттәр генә һөйләмәгеҙ, улар беҙгә дуҫ, беҙ бергә әллә ҡайҙа һуғыштыҡ, беҙҙең олатайҙар бергә булған тип, әкиәт менән йәшәмәгеҙ, иллюзиялар менән ултырмағыҙ шунда. Улар һеҙҙе күрә алмай, хатта һеҙҙең күҙҙәрегеҙ өсөн, сәстәрегеҙ өсөн, танауығыҙ өсөн. Аңланығыҙмы? Мына шундай илдә йәшәйһеҙ. Бик ғибрәтле хәл инде. Был йәтеш, яҙғандар өсөн хатта рәхмәт әйтергә кәрәк. Ошо теләһендәй урыҫ Башкирияһы, русская Башкирия, русская община, мана беҙ эшләй алмаған эште улар үҙҙәре эшләй. Сөнки үҙҙәренең йөҙҙәрен күрһәтә. Шулай. Улар беҙҙе кешегә лә һанамайҙар. Мин әҙерәк өйгә әҙерләнеп килдем был темаға. Әйҙүк.
Ишмуратка өстәп шуларда әйтәйем. Ну, нәмә тураһында, шәхсе тураһында Рөстәм Шәриповтың беренчедән мин уны Бөрьәндән әзрәк таныйм. Булай үҙем танышҡаным юҡ, ләкин минең дуҫтарым уның зам булып эшләнеләр. Бик ысын әйткәндә матур һүҙҙәр ишеткәнем бар уның тураһында. Үҙе Бөрьән районынан сығышы менән шунда глава булып китте бит инде. Шунан Хәйбуллаға уны ебәрделәр. Хәйбулла ысын әйткәндә 40-ка икенсе төрлөрәк район. Унда теге федералдарҙың ҙур тимер эшкәртеү, баҡыр эшкәртеү заводтары бармы, улар менән эшләргә тура килде. Шунан шул уҡ ваҡытта, ысын әйткәндә, уның аҫтына теге ҡаҙарға ла маташҡандар да, бигерәк тә Патрицияны, ысын әйткәндә. Төрлө теге коррупция яғынан уның берәй теге хаталары бармы икән, теге гонаһтары бармы икән, күпме соғоп ҡаранылар, уның тураһында берәмә лә тапманылар. Шунан шул уҡ ваҡытта ул теге Бөрйәндә глава булып эшләгәндә, минең ҡайһы бер дуҫтар әле хөкүмәттә эшләгән, уның менән бәйләнештә ине. Бик ябай ғына егет, бик ябай, бөтә теге кимәлдәге кешеләр менән уртаҡ телде бик еңел таба, эрләнеп йөрөмәй, теге байство тигән нәмәһе бөтөнләй юҡ. Һәм үҙенең халҡы өсөн, бына райондағы халҡы өсөн ниндәй бына программа буйынса ниндәй аҡса бүленә, бөтәһенә лә эйе тип барып алырға әҙер генә тора ине. Мәҫәлән, шул фельдшерский пункттар буйынса, мәҫәлән, аҡса бүленә бит инде федералдарҙан, әбәт. Күптәре уның бөтөнләй ҡулланмайҙар. Мәҫәлән, теге төрлө министерствоның ҡулдарында, бюджеттарында аҡса йылып китә, ә теге, мәҫәлән, шул федераль аҡса менән булышмаҫ өсөн ҡайһы бер главалар бөтөнләй башҡаға торған. Беҙгә ул аҡса кәрәкмәй тип әйтәләр. Сөнки ҡурҡалар, уға яуап бирергәрәк, коррупцияға эләгеп ҡуйһаҡ тип. Ә был бөтөнләй ҡурҡмай торған. Әгәр шул Бөрйән районында халыҡ өсөн берәй файҙалы программа бар икән, шунда уҡ барып ғаризаларын тиҙ генә тултырып, хаттарын яҙып, шул аҡсаны тиҙ генә алып, бер тин урламайынса, шунда таратып, төрлө проекттар эшләй торған. Хәйбулла шулайыраҡ тип ишеттем. Ысын әйткәндә, был Хабировтың, беҙ уны бөтөнләй яратмайбыҙ, ләкин ошо уның аҙымы мин бик дөрөҫ тип уйлайым. Быны ла сынапта ҡабул итергә кәрәк. Шунан тағы ниндәй бик аҡыллы идарасы тип әйттеләр миңә. Теге нәмә инде, хозяйственный тип әйттеләр бит әле. Хужалыҡ эштәрен бик матур алып бара. Хатта шулай тип әйттеләр, бөгөн теге 2-3 көн инде уның кабинетынан төрлө журналисттар сыҡмай бит инде хәҙер. Көлөргә маташалар, уның иң насар фотоларын табып ҡуйып, шунан ҡап-ҡара башҡорт тигән булып көлөргә тырышалар инде. Миңә уны бик һәйбәт таныған кешеләр әйтте, он им всем покажет кучкину мать тинеләр. Ысынлап та шулай. Әле юғалып ҡалманы бит әле. Матур ғына яуаптар бирә, тулы ғына әйтеп. Бөгөн хатта видеола күренеп ҡалды, Октябрь революция урам буйынса йөрөп ата инде. Ул урамды һаман бөтөр алмайҙар. Хәбиров килгәндән алып шуны соҡҡонолар. Нисә йыл үтеп китте? 2019 йылдан алып 7 йыл үткән. Һаман шуны бөтөрә алмайҙар. Ысын әйткән, аҡса юҡ. Шунда йүгереп йөрөй. Был егет бөтөрөп ҡуйһа, бик шәп булыр инде. Бына теге киләсәк Башҡортостандың кадр сәйәсәте буйынса ҡарағанда ла, бына әлеге власта ла беҙҙең киләсәк Азат Башҡортостанға ярҙам итә алырлыҡ кешеләр күп. Уларҙы ситләштерергә ярамай, уларҙы ҡаран-ҡарап барыр кәрәк. Һәм әлбиттә ваҡыты килеп еткәс, уларға беҙ оффер эшләргә тейешбеҙ. Инглизсә әйтмешәй, тәҡдим. Сөнки эстән алалар, халыҡтан бер ҡасан да бер нәмә менән буй алмағандар. Әлеге шарттар эсендә үҙҙәренсә халыҡҡа ярҙам итергә тырышалар. Уларҙы кире ҡаҡмайынса, етәкләп, бер-беребеҙҙе хатта етәкләп, күп нәмәләрҙе улар беҙҙән дә күберәк беләсәк. Шул ошо сәйәсәтте матур ғына итеп төҙөргә насип итһен Алла Тәғәлә. Мине тағын бер һорау ҡыҙыҡтыра бына ошо вазғиәттә. Ҡара халыҡ тигәне өсөн Алсыновны төрмәгә ултырттылар. Ә менә ҡара башҡорт тиеп, төрлөсә нәфрәт һүҙҙәре яҙыусы халыҡтарға берәр төрлө эш асылырмы, тикшерелерме, тикшеренеү эштәре булырмы? Ул һәр бер яҙған кешенең адресы бар бит инде, һәр яҙған кешенең исеме бар, үҙҙәрен шулай күрһәткән кешеләрҙең һәр береһенең исеме бар. Шуңа ҡыҙыҡ менә ни тиклем нәмә эшләй алырҙар икән ошо осраҡта тикшереү следственный комитет, тикшереү комитеты яки анда кемдәр тикшерә анда, белмәйем.
Улар эттер бит улар. Улар һөждәткән кешегә генә һөждәйләр, шуны гына тоталар. Шуңа улар бер нәмә лә эшләмәйәчәк. Әгәр команда килһә, әлбәттә эшләячәк. Улар кул сөнки системаны. Әле генә файл тураһында әйткәс, бүген бер хәбәр күреп калгайным. Тукай 46 дигән бер каналда сыгаргандар дип файлды. Һез ишетмәдегезме? Ошо арала ысынлап та дөрес булһа, ошоларга килеп сыгыр инде ул. Ләкин ысынлап та уны ебәргән булһалар, бик матур яңалык булыр безнең өчен хәбәр. Мин ишетмәнем, күрмәнем. Мин бүген күреп калдым да, шуға таратманым, сөнки, ну, нәмәкәй, ысынлап та уны күрергә кирәк бит инде сыкканын. Әйе, ышаныслы хәбәр Ай. булырга тиеш таратыр өчен. Теманы артабан дәвам итәйекме? Тагын фикерләрегез булырмы әле яңа мэр тураһында? Матурлык тураһында мин бер генә һөйләм әйтәйем, мына. Ошо кешенең Азия халкының кыяфәтеннән көлүчеләр, беренчедән ошо ак халыктар, урыслар, Европа халкы үзләренә миф уйлап сыгаргандар да, мына матурлык ул шундый була. Ак булырга тиеш, күзләре зәңгәр, күзләре зур, ә калгандар ни тиклем яраграк ошо стандарттан, ул шул тиклем ямьһезрәк дип үзләре ышанган һәм кайһы бер хатта ошо халыктарны ла ышандыргандар. Был, кардәшләр, әкият. Мына белеп куйыгыз. Бар киресенчә, икенче күреш бар. Мына, мәсәлән, Кытайдар, япондар, әгәр һөйләшә алһагыз инде улар менән, улар киресенчә һанай мына шундый кысык кына күзле, кешеләр, сәсләре кара, улар матур һанала. Ә кем яраграк ошо стандарттан, күзләре йомрайган һайын, ул тимәк ошо матурлыктан ярагая бара. Мына шулай улар карайдар. Был ысынлап та утыра, нык уларның аңлайыштарында. Хатта үзләренә кешеләрне эшкә алганда ла, виза биргәндә, мәсәлән, улар ошо стандартты куя, ул бар, шарт итеп. Әгәр игътибар итсәгез, мына мәсәлән, Япониягә эшчеләрне сакырганда, улар Корея, бәлки Кытайдарды, чөнки үзләренең кандарын бозмаска, ак кешеләргә охшап китмәскә дип, мына шундый Кытайдарда, Япондарда ул утыра. Һәм кайһы бер кешеләр, мына икенче караш, минеңсә ул ысынлап та шундый кешеләр, ысынлап та матур кешеләр. Бу минең шәхси, мына минең күзләр шулай. Ә ул нацистларныкы нинди ул? Кадалап каттылар. Шулай. Бик күп вакыт бүлдек бүген ул расист, фашистлар өчен. Һәм тагы ла бүләргә туры килә. Киләһе темабызның Петербург халыкара икътисади форумда катнашучыларны Украина иртән бүген сәламләне. Һез дә күргәнһегездер. Матур делегация килеп төште, котлап. Шахмат, шах-и-мат. Нигә минең көлке килде, беләгезме? Ана ошо халыкара икътисади форум нисек аңлатырга ла белмәйләрдер хәзер. Мына уйлап карагыз. Улар кунакка сакырган бит инде. Әз генә илдәр калды кунакка килгән урысларга, Ә уларга аңлатырга тиешсез. Улар әлеге вакытта нимә эшләй, кайда килгәннәр, ни өчен килгәннәр? Мына хәзер күз алдыгызга китерегез. Бер яктан бөтен яна, унда кап-кара төтен, күктә, тегеләр куркып утыралар. Нисек инде монда һөйләйин? Мына без зур шундый ил, без көчле ил, безгә берәү дә ата алмай, безнең бөтен икътисад өскә бара, без әйтәбез, үсешәбез дип. Нисек бу көлке бит инде, комедия үзенә күрә. Бу украиннарның икенче Паутина 2 гамәлияте, операция булдыла гуй. Нисек мына ул кунактарга нимә һөйләй алаң? Әйтәйек, мына 2 вариант. Һин уларга әйтәсәкһең, мәсәлән, хак булыгыз, улар һезне үтерә ала дип. Мына һез утырган отельгә хәзер килеп төшә ала тираж дип әйтә алаңмы һин? Әгәр һин әйтәң, нисек кунактарга һин әйтә алаң, мына украиннар улар явыз кешеләр, һез утырган урынга хәзер тираж килеп төшү бар дип әйтәң, нисек инде? Нигә һин сакырдың? Киресенчә әйтәң, куркмагыз, улар безгә атмай ул. Улар отельләргә атмай, мәдәни халык
кешеләргә атмай, хәрби урындарга гына ата дип әйтһәң, димәк, һин үзеңнең теге пропагандаңа каршы һөйләйсең. Моны тулыһынса ахмакка калдырдылар урысларны. Моны украиннарның шугаттың булды. Кызык не булды әмәлият операция. Нимә әйтергә лә белмәйләр дип. Ул форумга килгән кешеләрне кыскаһы нисек тынысландырырга, я нисек аңлаттырга ла белмәгәннәр дип. Шул яктан да кызык күлке булды. Һин әйтәһең, Ишморат, теге сахраһы катнашкан дәүләттәр кәмене дип, кәмемәне анда быел Американан да делегаттар барды бит. Күргәнһегездер кемдәр икәнен. Береһе уның Гитлерды кабатлаучы дип әйтәйем инде, уның фолловеры Фанаты. фанаты һәм ул теге енәятсе, ул көсләүсе, ул бик насар шундый хатын-кызларда күрә алмаучы әдәмде нәмә дигән березинка ярын йырлап кызлар яшь кенә кызыкай моңа икмәк килтерә, ул видеоны күреп котым өсте. Бала гына бит инде. Теге ул әдәм актыгы, ул хайван. Хайван дип әйтү дә куркыныс әле, ул хайвандар шул хәтлем теге көсләү менән шөгыльләнмәй бит инде. Шундый кешене Россияда каршы алдылар, оят, мин әйтәм, тәүбә әстәгъфирулла. Кайда тиклем барып йитер икән Россия киләһе көндәрдә? Белмәйм, ул ояла белмәгән ил инде. Мына һаман шул теге роботтарын сыгаргандар, ул бахыр роботтар йөри алмай йыгыла һөренеп шунда. Инде бер тапкыр күрһәттегез инде роботтарыгыз инде икән. Нимә? Мына тагы ла шул роботтарын китергәннәр, улар йөри алмай, һөйләй дә алмай. Мына кыскаһы гәрлек инде кыска. Руслан, фикерләрең бармы? Yok, men hin Android Tate турагында эле әйттем. Мен Android Tate турагында бүтүнчө кири фикирдемин. Чын айтканда, мен аны көптөн карап барам. Ул немелерде шаяртып итебит, аны теге әдрәк теге нисегә әйтәләр. Сарказм менен эшләгән анын программалары. Шунан ул мусулманлыкты кабул итте. Мен малай менин аны тек якындан гына карап бара. Менин азиз дур малай. Ул мусулманды кабул иткән, ундай нәмәлдән һәр бүтүнләй баш тарткан тип, теге акылга утырган, әхлаки яктан хәзер бик һәйбәт дигән теге информация йөри. Һуңгы вакыттарда шуга үтиктем гынахты үтүбезгә алмай, нормальный американец кигән, әхлаклы икмәк бушлай ашап, һәр кайтып китәсәк. Ләкин ул акса юк, уны инвестор дип әйткәндәр бит инде. Ул акса бу һәл теге элекке кикбоксерның бәлки 5 миллионы бардыр, ул һәр 5 миллион менән безнең анда бюджеттагы тишек 12 триллион уже. Уның теге 0,0001% ла йетмәй. Шуга теге килеп бушлай яшәп теге тараждарды күреп, нисек теге нәмәләр, терминалдар янганын, шуны хәрби кәмәләрнең янганын күреп кайтып шуны һөйләр инде. Башкалардан файда булмаячак. Әле Россиягә бер кем дә бер тиндә инвестиция алып килмәячәк. Ни өчен дигәндә, уның киләсәге юк. Һәм уның киләсәге юк икәнен бөтәһе лә белә. Киләсәк булмагас, кем бунда нинди акча алып килһен инде. Шуга ул исем өчен генә үткәрсәктәр, хәтта Путин бәлки ул сыгыш яһарга тиеш бит инде. Сыгыш яһармы, юкмы, куркышынан килмәүе лә бар уның. Ислап бит, ул куркак бит инде ул. Минеңчә, ул Россиядән иң куркак кешеһе. Эргәһендә 1000 кеше йөри бит инде. Өстәл артында һөйләшкәндә хәтерләйгедер 200 ел элек. 40 метрга утыртала һөйләшә бит инде. Ул килер алдыннан теге ялган 200 самолет ебәрләр башта. Onun эсендә бармы юк. Улар да атып төшермәләр. Шуннан 3-нче, 4-нче самолеттан гына үди килеп төшә. Килеп төшә, алдына бер теге тәдрә куялар, теге пуля үтмәс диге. Шуннан кортежын күргән бер 40 машина бит инде. Менә шундай куркак кеше шуны күтәреп йөртеләр бит. 140 миллион кеше ул. Бөтәһе лә ул акылдан язганда ул кешеләр. Ысынап та шулай. Акылдан язган кешеләр. Тәүбә әстәгъфирулла. Иң әшәке кеше бит Россиянең шуны 50 мөтеп йөрткән буллар. Тәүбә әстәгъфирулла. Күздә мин адагына ошып тапшырулар яным көйләгә китә. Айгөл, мин тынысландыр әле, ярамы. Енәятсе, шу Госдума утыра вис енәятсезләр. Әллә инде закондар уйлап сыгарлар. Шунан без уга бойһонырга тип. Һин кем вообще безне бойһондырырга бит? Әллә инде эшмәкәр теге иблистең закондарын сыгарлар да без шуга бойһонырга тиеш бит. Һин кем? Халык шуларга бойһонма, күптән бу власть беткән булыр. Ләкин
закон тип буйынып йөриләр. Тәүбә estağfurullah. Уялырга кирәк исен әйткәндә. Ишморат, өстәргә һүзләрең бармы? Руслан айта бит анда иң әшәке кеше ондан белмәйм мин ундый бабайлар менән төрле ерләрдә күрешкән булды. Я командировкага бараң теге, я мәсәлән такси, кыска төрле эштәрдә эшләргә туры килде. Ундыйлар мына кыскаһы уртаса урыс бабайы бөтәһе лә шундый улар. Мына бөтәһе лә шундый. Шуңа андай ул Путинда алмаштыр, мына әйтәйек, иртәгә уның урынына берәй гараждардың араһыннан табып китереп куйдың берәй бабайды, дибет. Урыс бабай тигәс тә мин хәзер бит инде аңлайһығыҙ, урыслашкан бөтәбеҙ ҙә инде я күберәк, я әҙерәк, мына шулай урыс донъяһынан ниндәйҙер теге тәэҫир алғанбыҙ бит инде. Хатта ул татар, башҡорт бабайҙары ла мына шундай был уртаса бер портрет инде, дөрөҫөн әйткәндә. Бының туралы күп әйткәндәр бит инде. Гараждар араһында теге араҡы эсеп һөйләп ултырған теге пенсионердар, ундай кешеләр күп ул. Был үлһә, уның урынына хатта тышҡы ҡиәфәтенә ҡараһаң да, Золотов тигән бер бәндә бар бит. Золотов мәле теге Росгвардияныҡы мәле. Хатта уның йөҙө, хатта йөҙҙәре оҡшаш ул. Миллионлаған шундай урыҫ бабайҙары бар ул Русияла, уны алмаштырырға шуға нәмә. Белмәйем. Һөйләп, әгәр һөйләшә алһаҡ ине теге шишәндәр тураһында. Эйе. Әйе. Ундайҙар күп. Шуға мин хатта айырым ролик сығарҙым ул. Русияны денацификациялаштырыр кәрәк теге бик оҙаҡ, 30, 40, 50 йыл бәлки уларҙы теге аңлатып. Мына бит, мына күреп торағыҙҙың үҙҙәре расизм, шуғаттан теге ҡотосҡос. Ул ҡайҙан сыҡҡан? Шул уҡ мына уйламаҫ кәрәк, ул бабайҙар шундай, әбейҙәр икенсе. Күпме роликтар сыҡты бит мына украиндар теге интервью алған бит инде ул. Әбейҙәргә килеп һорайҙар, нимә эшләргә мына Украинала. Әбейҙәр хатта әйтә, бомба ташларға, балаларын үтерергә, балаларын яндырырға, баттырырға. Ул ысынлап та ауырыу ил. Йыраҡ китәһе түгел инде, ысынлап та ҡатын-ҡыҙҙар ҙа шундай ҡанһыҙ. Күптән түгел генә Мәскәүҙә бурят балаһын, 14-15 йәшлек ҡыҙҙы ике ҡатын туҡмаған подъезда, баш мейе һелкенгән, теккәндәр, хатта яраланған шул хәтлем иттереп. Но менә ҡатын-ҡыҙҙар ул үҙҙәренең ише бит инде, икенсе бер ҡыҙ баланы шулай туҡмауҙары. Был ҡанһыҙлыҡ ҡайҙан киләҙер, күҙ алдына китереп булмай. Шул уҡ шовинизмдан, шул уҡ фашизмдан килә бит инде ул. Уны бурят булған өсөн туҡмайҙар. Белмәйем. Шулай. Мин теге Русланды үткән аҙна ҡыҙҙырып ебәргән инек, был аҙнала ҡыҙҙырмайым тиеп, тағын бер тема өҫтәйем килә. Тынысланабыҙ, иптәштәр, тынысланабыҙ. Беҙҙең бер ҡараусыбыҙ яҙған үткән тапшырыуға комментарий: ниңә һеҙ баяғы Өфөлә уҙған йәштәрҙең самауырлы ритайым турында һөйләмәйһегеҙ, тик ҡараңғы хәбәр һөйләйһегеҙ, ти. Мына минең әйтәһем килә, мин ысынлап та ул һәр бер видеоны самауырлы ритайымдан ҡарап сыҡтым. Шу хәтлем рәхәт, шу хәтлем дәртле, шу хәтлем күңелле. Менә ҡайтаһы килә, ситтән генә булһа ла ҡарап тораһы килә ошо йәштәрҙе. Теге аҙна һайын, тапшырыу һайын әйтә киләмен, бөтөн өмөт йәштәрҙә. Менә уларҙың ҡулында республиканың киләсәге, уларҙың ҡулында беҙҙең башҡорттарҙың күпме буласағы, уларҙың ҡулында беҙҙең телебеҙ һаҡланамы, әллә юғаламы. Менә ошо йәштәребеҙгә ысынлап та мин бик ғорурланам уларҙың һәр бер ошондай эштәре өсөн. Өҫтәйһеҙме? Руслан, микрофон. Үткәндә ян көймәгәстән алда әйткәнмен бит әле, Башҡортостанның киләсәге шул йәштәр менән бәйле тип 35 йәшкә хәтлем. Ысын әйткәндә, мин дә шул самауырлы ритайымды ҡарап әйттем инде. Уны менән генә түгел, теге былай әҙерәк таныш бизнесмендар да бар. Айгөл, бик дөрөҫ әйтәһең, уларҙың видеоларын мин дә ҡарап барам. Ҡарағанда бик ныҡ ҡыуанам, ныҡ ҡайтҡым килә, ныҡ итеп ҡайтҡым килә. Хатта ҡайталған саҡта мин 21-23-тә ҡайтып килдем бит инде. 21-дә ҡайтҡанда үтиктем ҡыйын түгел, ләкин 23-тә теге ҡылыстың осонан йырып сыҡтым инде, ләкин барыбер ҡайттым. Шул ҡайтҡан һайын самауырлы ритайымға эләгергә тырыштым һәм эләктем.
рәхәтләнеп караным, рәхәтләнеп сәй эчтем. Мына һин бик дөрөс теге хәзрәтләрне әйтеп үттең яшьләрнең. Тагы бер нәмә әйтергә кирәк, улар бере лә эчмәй анда. Бергәндә тартқан кешеләр юк. Матур итеп башкортча сәй эчеп, тәндә юасалар ашап, төшле тәмлекәштәр ашап, кешеләр бер-бере менән танышып, матур итеп шайтып вакыт үткәрәләр инде әйткәндә. Ул зурайып бара, масштабында күргәнегездер бит. Башта башланган сакта теге бәлки 100 кеше булганмы, юкмы, 30, 40, 50, 100. Хәзер анда меңәрләгән кеше йылып китә, Һабантуй кеүек, хатта урын да етмәй. Теге Ямгыр явып торһа ла йыелалар, яумаһа ла йыелалар, кыш булһа ла йыелырдар, ләкин кышкы үткәрмәйләр. Шуга афариндар инде башкорт яшьләренә, шулай да гел генә дәвам итсеннәр. Миңа тик теге куркыныс хәбәрдар һөйләгез дигәнгә әзрәк акланып әйтеп китәм бит. Теге Салахуддин, Европала уны Салиддин дип әйтәләр бит. Тураһында бер шундай әсәр бар бит инде. Мәсеттә имам хутба һөйләгәндә, мына мусламан кешеһе ешрак йылмаерга тиеш, күбрәк теге якты йөз күрһәтегез кешеләргә дип һөйләгән. Шул хутбаны һөйләгәс, Салахуддин килгән дә был имамга әйтә икән: "Мин аңладым, һез минең туралы әйтәгез. Мин нисек йылмаяйым, Иерусалим, Бәйтул Мәкдис әлеге вакытта христиандар астында булганда" дип. Мына Салахуддин кайгырып яшәгән бит. Яшь сагыннан ошо Иерусалимды азат итү, тәре ташучылардан, крестоносцлардан. Мына шундай хыял менән яшәгән инде кыскаһы. Мына әлеге вакытта ла без әлбиттә күбрәк йылмайыр инек, шатланыр инек, ләкин кай вакыт теге нык уйландыра, нык кайгырта, кардәштәр. Мына кисә генә язып утыралар бит чатка. Авылдаш егет, яшь егет кайткан Украинанан 200 булып. Исләйм бит инде мына бәләкәй сакта мин күп белмәйм инде уның турында. Теге миннән бәләкәйрәк егет ул, яшь егет. Ләкин барыбер ниндидер теге вакыйгаларды, эпизодтарды исләйм. Мына ул да шунда барып, әле үлеп кайтып утыра бит инде. Без күпме һөйләбез ошо тапшыруларда. Бармагыз монда, бысагыма кирәкме ул һеҙгә, ул һеҙҙең уңыш түгел ул. Нимә эҙләйгеҙ шунда? Кемде кемдән азат итәгеҙ? Һеҙ шунда нацистарҙы эҙләйһегеҙме? Расисттарҙы эҙләйһегеҙме? Рашисттарҙы эҙләйһегеҙме? Улар һеҙҙең эргәгеҙҙә йәшәй. Һеҙҙе, мына һеҙҙән көлөп, мыҫҡыл итеп ултыра һеҙҙең күҙҙәрегеҙҙе, сәстәрегеҙҙе. Ҡайҙа һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Аҡса кәрәкме һеҙгә? Нимә эшләп бындай? Аҡса улай эшләнмәй. Хәләл аҡса икенсе төрлө эшләнә. Харам аҡса ни тиклем күп килһә лә бит, әйтелгән, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, ул күп аҡса булһа ла, уның аҙағы буласаҡ бушлыҡ. Кешене алдап, кешене үтереп, ҡайҙандыр тегенәй харам аҡса тураһында хыялланмағыҙ. Шулай. Беҙҙең халыҡтың бер бит инде, бер егете, малайҙар, ҡыҙҙар булырға тейеш, унан тәрбиәләп ултырырға тейеш, олоғайырға тейеш, олатай булырға тейеш, ейәндәрен ҡарап ултырырға. Һаман шунда бит инде, мына шундай хәбәрҙәр килә. Барыбер теге айырым бер исемде генә күрһәң, һин танымаған кеше, ул бер төрлө ҡабул итәң. Мына үҙең эргәлә йөрөгән ниндәйҙер ауылдаш, туған булһа, әлбиттә икенсе төрлө ҡабул итәң бит. Хәтерләтәбеҙ тағы, тотоп ҡалығыҙ ундай кешеләрҙе, ебәрмәгеҙ. Әгәр ауылда йөрөй икән шундай уйҙар менән, мына сығып китергә кәрәк ине унда һуғышҡа. Туҡтатығыҙ мына. Һеҙҙең яуаплылыҡ аҫтында беҙ нисә тапҡыр бына әйттек, тағы берҙе хәтерләтәбеҙ. Шулай. Руслан, фекерең бармы? Әйтәһе, өҫтәйһе, булмаһа хушлашабыҙ. Теге әҙерәк расистар, шунан теге ихтирам тураһында нәмә бер американдарҙың матур ғына әйтеүҙәре бар. Never make fun of someone who speak broken English because he knows other languages too. Теге шулайыраҡ бер мәғәнә, хәтерләй алманым төҙ итеп. Бер ҡасан да һеҙҙең телде матур итеп һөйләмәгән, өндәшмәгән кешегә мыҫҡыл итмәгеҙ тигән. Ни өсөн тигәндә, ул башҡа телдәрҙе лә белә тигәнде аңлата. Мәҫәлән, беҙ башҡорттар рус телен, мәҫәлән,
акцент менән һөйләшәбез, әйбәт. Акцент менән һөйләшә, тимәк ул безнең үзебезнең телебез түгел. Тимәк без ул телдән башка үзебезнең телебез дә бар һәм башка телдәрдә лә һөйләшә алабыз. Шуннан менә урыслар бездән көлһә, тимәк улар, ну, шу тиктем, улар бер генә тел белә, әйбәт. Менә шулай бит инде. Шу ише үтеп безне кәмһетергә тырышалар. Без минимум икәү беләбез, без улардан өстенрәк эшен әйткәндә. Мин дүртәүләре еңел һөйләшәм. Ишмурат ана 7-8 манат дип теге хукук эсеп һөйләшә. Без улардан 7-8 тапкыр өстенрәк. Унан ояларга ярамай, сынапта үзебезнең кадеребезне беләйек. Кәмендә без 2 тел һөйләшәбез икән, без 2 кеше. Төректәр безгә гел әйтә торганнар, төрек лицейында. 3 тел һөйләшкән 3 кеше, 4 тел һөйләшкән 4 кеше дип безгә 1 ел буена 2 телде өйрәттеләр. Без анда башкортча, русча белеп килдек. 1 ел буена хатта теге кадимге дәресләрдә без укымадык, математика, физика, биология, бер нәмә лә юк аны. 1 ел буена 2 телде өйрәндек. Инглиз һәм төрекчә, һәм теге 9 класс, 10-11 классларда дәресләрнең ярты төрекчә, ярты инглизчә булды. Башкорт теле булды, рус теле булды, ләкин бөтен теге нәмәне, фәндәрде, математиканы без башка телдәрдә өйрәндек. Шу тиктем ул яктан мин рәхмәтлем инде. Шу анда 4 кеше булдык та дип әйтик, мактанып куяйык инде. Шу үзебезнең кадеребезне беләйек. Бергә санда унан башкортлыгыбыздан оялып йөрмәйек. Махсус рәвештә телебездә һөйләшергә тырышырга кирәк. Хатта кайда гына булмаган, менә без транспортта теге махсус рәвештә һөйләшә торгайнык теге. Төрек лицейында укыган сакларда кешеләр һөйләнә торган төрлесе. Теге нәмә дип, нинди үзегезнең барыгыз авылда һөйләшергә дип, ләкин уга карамастан барыбер шулай дип йөрнек инде без. Тегеләрнең яндарын көйдереп. Хәзерге вакытта башкорт теле күбәйде, күбрәк инде. Өфөлә күп ишетергә була. Үтиктем элекке күктән мәсхил итмәйләр. Шуңа яйдап теге эволюция бара. Ул яктан адагы менә әлеге Урта Азиядагы республикалардагы хәл күп бетә, безнең өчен бик шәп булыр. Менә без казактар турында күп һөйләндек, үзбәктәр турында күп һөйләндек. Менә Ишмурат әйтмешчә, улар хан ягыннан бик нык арттылар. Үзбәктәр ничә тапкыр? 3 тапкыр күбәйеп киткәннәрме шу? Совет власты беткәннән соң казактар 2 тапкыр күбәйгән. Теге процент ягынан караганда ла улар күпкә арткандар бит инде. Урысларга караганда үз телләрендә генә һөйләшәләр. Менә яшь үзбәктәр менә һөйләшәң, улар русча белмәй. Таҗик, төркмәннәр бөтенләй белмәй. Казактар белә. Ни өчен дигәндә, казактарда икенче тел русча. Яшьләр лә һәйбәт белә, картлар ла һәйбәт белә. Ләкин башкалар белә. Шул кыргыздар әз генә һөйләшәләр. Яшьләр бөтенләй белмәй. Уларга яшәү өчен камасаулаймы русча белмәй? Юк. Хатта уларның теге илдәре тагыла тизрәк үсешә. Теге русча белгәс, без тизрәк үсешәбез дигән ундай бер нәмә лә юк. Ундай понятиесын әйткәндә юк. Шуңа ояларга кирәкмәй. Телдәрне өйрәнегез, хатта башка телдәрне өйрәнегез. Рәхәт буласак дөньяла. Эш табуы еңелрәк, дус табуы еңелрәк, дөньяны гезгән сакта ла еңелрәк. Шулай. Кирәк нәмәләрне өйрәнергә кирәк бәләкәй сакта. Шулар менән теге балаларның башын тултырыгыз. Шулай ике башкорт кайда гына очраша ала башкорт телендә һөйләшергә тиеш. Был мотлак. Яхшы. Бүгенгә ошо урында тамамлайык. Озак һөйләштек. Күп һөйләштек. Килә һәфтә калһын. Теге һөйләшкәндәрне күбенсә тапшыруда карамайм. Үткән һуңгы тапшыруда әзрәк каран мин яртын йоклап утырам икән. Кешеләр дә шулай әйттеләр. Руслан йокымра утырам дигән. Эш кеше шулай инде арый, төнгә каршы. 12 көне буе эшләгән, әле бәпәйдә нык кыен итеп йоклаттым. 2 бутылка смесистан йоклаткан. Чөнки хатын эшләй, икенче сменала. Шуннан һәргә лә теге калдырмайсыз, менә өчебез елырга тырышабыз. Шуга гафу итегенде. Ничек бар, шулай бар. Бик яхшы әле, бик яхшы һүз әйтерлек түгел. Яхшы, барыбыз да һау сәламәт булайык. Сәламәтлек булды ниһә, башкаһы килә ул үзе икенче килә һәфтә яңадан очрашканга тиклем. Һау булыгыз. Нәйтан һау.